Understandable. Director. Masapen a. Masapen a Bedikat Chametz a pan utin na. Bedikat Chametz. Bedikat Chametz ipi ti bol ding ham ti ahile simple tah ngen a kan sei ding ahi chu, shortcut ngen simple het bai ding a. Bedikat Chametz a chu kong na la diu na, kiara. Kong. Thih kong. Thih kong na choi ding, a check ding pan thih kong kichoi ding. Hiche thih kong a chu chi. Chi toh, chemcha toh, candle na. Hicha chu bracha sei ding chu. Chi. Chi toh, candle toh, chemcha na. Kikoi ding, kong chunga chu. Cha chu candle kivah pehpeh a chu Bedikat Chametz bracha sei ding ahi chu. Asei ding, asei chai chai le, kal khat asun ding, kal khat asun chai le, candle chu mun khat a tun thei ta chu, khoh talou ahi chu. Na, ahi, candle chu choi le le thil hal kha thei ahi chu. Chia chu candle mun khat a tun ding, torch light na hol le ta chu. Torch light a. Adih ta chu candle a na hol thei le chu hoi a, na hijongle danger ahi chu, na in jong kihal kha thei ahi chu, pao mo lou a na. Chia chu candle a chu bracha na sei ding, candle na det peh a chu bracha na sei ding, Bedikat Chametz pa chu bracha na sei ding. Jou teng le kal khat na sun jou teng le candle chu mun khat na tun den ding ta chu, tun den na torch light a na continue na bol ding ta chu. Cha chu numei ten asel in tin, nupi te insung mi, nupi ten na. Hicha chu Bedikat, akisel pa chu lechem 10 akisel le kiti chu 10 kisel na. Lekha 10 a. Ate te hilou. 10 chum jong. Nang le 10 chum jong na sel thei kho lou chu. Na ngap chat po ahile. Cha chu asel te akijih doh, akijih doh ngai chu hai min lou na ding a na. Almirah number hijat na chu noi cha khat chu na sol in ti. Akijih doh ngai chu. Na hai min lou ding chu kho lou. Na hai min kha ding ahile na kijih doh ngai chu. Ajeh chu hai min ta le chu. Pesach lhung kei a um ding ahi ta chu. Ale chu ho chu lechem ahi teitei ngai am ti ahi chu, lekha sunga na chun ding pa chu na. Lechem ahi teitei ngai lou ahi chu, nu le talap jong na chun thei chu kho lou ahi chu. Lechem ahi teitei ngai lou ahi chu. Nu le kong kuang koi thei chu, na it lou ahile kho ding lou. Ne ding van kimu lou. Na it. Talap jong kimu jou lou. Neo khat kan to khat nan tam na lu lai. Iti ham si ham. Bol to. Bol. Nim. Tha bol jeng ta. Cha chu, chu chu Bedikat Chametz hi a na. Bedikat Chametz a chu na ka hol ta chu, 10 ho na hol ta na. 10 ho sese na hol in tin, ale thil ho bang chu na mu lou bang um ta ahile. Ajing le chun bitul na bol ahi chu na le. Biur Chametz na bol kit ta chu na le. Biur Chametz a chu ipi kisem, i pao hetna sim ngai chu. Ivrit a sim teitei ngai lou. Ivrit jong hilou nalai chu, hiche pao khu, Aramaic pao nalai chu. Aramaic pao di, Ivrit bon kihe lhing nai lou, Aramaic pao het di chu hamsa ahi chu. Hia chu ei pao na kisim ngai chu, hiche ka insunga Chametz ka mu lou jouse chu le vutvai kisuh hen na ti ngai chu. Na kamcheng thucheng hat dan dan chu. Pathen in kamcheng a thu a lei sim ahi chu. Hia chu eiho kamcheng a hat ahi chu. Chinla Haggadah, Haggadah ting jong le khun, ipi jeh a pethak lou kiti ham ti chu. Numei thucheng asei aman ahi chu. Thudang sese chu pasal thu man ata, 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 ata ti ti a. Ale at pethak lou anti phat a chu, at, na. Numei thucheng khatvei an man ahi chu, Haggadah sunga ho sim leu chun. Ipi jeh a numei thucheng an man ham ti ahile, na chapa in, miching pa in thu an doh teng le ti ahi chu, Chacham pan na. Chapang miching pan thu an doh teng le, at pethak lou ti ahi chu. At, ti ta chu. Thu an doh phat na chu na. Ipi jeh ham iti ahile, Pesach Haggadah, Haggadah nilhah a chu, Pesach nilhah a chu thusim hahsei a sei ngai ahi chu, kam tam ngai ahi chu. Nidang a banga chu thip chit chet di hita lou na. Nidang a banga chu Kiddush man chai chai le, Birkat Hamazon, yalla! Ati a Birkat Hamazon man le, kichai jeng e chu imut le, hoi, kholai le, na Merkaz gei dam kei lou na. Hoilang gei dam kei lou e chu. Hiche Merkaz a chi di ka bo nga le le chu. Hiche chu um lou ding in tin, numei kamtam banga na kamtam di ahi ti ahi chu. Chinla chu. La chu at pethak lou ti ahi chu. Pathen in leiset asem a chu pao theina hi 10 asem ahi chu. Pao theina 10 asem in tin 10 lah a chu numei te ku ape ahi chu. Numei ten ko kilah chai ta, pasal ten khat bou kilah ahi chu. Chea chu numei kamtam ahi chu. Chea chu Haggadah nilhah chun, Pesach nilhah chun numei bangin kamtam in ti ahi chu. Numei bang kamtam in nang thusim ha sei in sei in ti ahi chu. Sei thei sun sun sei in nang Egypt gam a kona hung potdoh dan thu Mose thusim ho. Na sei thei jouse sei in ti ahi chu. Sei ding na het lou ahile hoiya kijih am Parashat Bo. Na. Eimi Bible nei suh keu jing na le. Ya, ipi min asei ti a, Torah min asei na. Parashat Bo toh, Parashat Besalach sunga na sim thei ahi chu. By heart na ka sei teitei ding tin hilou ahi chu. Na sim lhah jing thei ahi chu, khoh lou ahi chu. Chu chu sei ding mong mong na het lou ahile, chong chu na sim ngap lou ahile, tuchung Sabbath teng le news jong nan mu thou diu na na. News a chu hung kijih ve ta, question answer. Pesach question answer na. Question to answer. Leil HaSeder, Pesach Leil HaSeder. Nilhah mitzvah ijat um am ti chu mitzvah li na. Ijat bou um ahi chu, tam lou ahi chu. Ei, vang chu thupi dan na chu na. Jang khovah di dia kimang ahi chu, vang chu Pesach nilhah chu mitzvah li bou um ahi chu. Li ho chu ipi ipi ham ti chu, ipi ipi chu deoraita hi a, ipi ipi chu derabanan ham ti chu. Ni teni chu derabanan, ni teni chu deoraita hi ahi chu. Ale ipi ipi chu deoraita hi ta le. Matzah chu deoraita na. Lo. Vale thusim sei pa chu. Haggadah thusim na. Nidang lai Sabbath nikho danga thusim na sei ho chu mitzvah hilou ahi chu. Nidanga thusim na sei sei, ipu ipa teu thusim kisei ho hi na. Mitzvah hilou, acknowledgement hi ahi chu. Chuni lhah avanga chu thusim na ha sei chana chu, mitzvah na ha bulhit ahi chu. Thusim chu pungkal khat na sei tai, pungkal khat sunga chu second ijat um am. Minute khat sunga chu second ijat um am. Minute khat sunga hi 180 second um ahi chu. Minute khat sunga na. Minute khat sunga 180 second um ahile, second khat na sei seh a chu mitzvah khat na bol ahi chu. Ha? Minute khat a? Minute khat sunga hi second khat na ti hi. Second, 180 second na. Um intin, 160 second sunga, 80 sunga chu, 180 mitzvah na bol doh tina hi ahi chu. Aban ban a che u hitin, amasapen a chu, ka kan sei chop ahi chu ta chu. Abon a kan sei, a kan sei nal hi ahi chu ta chu. Tua hi aban ban a hin sei diu ta chu. Amasapen a yain, kiddush hung kimang na. Kiddush hung kimang intin, kiddush a chu khon, kiddush khon hung kidom intin, Sephardi ho hi le din puma kibol mai chu na le, kiddush chu kiding intin, kibol intin, kos pa chun ipi vetsam ti chu, khon idop pau khon na. Khon idop pau khu, kos chu gematria na la hi le 86 hi chu. 86 chu ipi toh kibang am, Pathen min toh kibang chan ahi chu, Elokim na. Elokim min toh, kos min chu, gematria number a kibang ahi chu. Ale, kos khon li kidon intin, ju khon li kidon. Ju don thei lou ho dinga chu ju don teitei ngai lou. Na. Tun bang numei ho bang chu ju adon thei tapoi. Ju an don tai, yain an don tai. Ale, maror jong kini pan nai lou, matzah jong kini pan nai lou, lulhu ahi ta chu. Mitzvah bulhit ta lou ding ahi chu. Chusanga chu mitz don hen ti ahi chu, khoh dih lou ahi chu. Na. Alhum ho khu na. Khoh nasah behseh lou ahile, mitz toh, yain ho na hal thei chu. Mix na bol thei di. Ei vanga chu, a percent themkhat beh um ngai ahi chu. Na hal ahile, na. Na hal lou vang lah le, a mitz keu na don jong le thei chu. Ban le a khon pa chu hi ting le, alin val ngai lou ahi chu. Goliath khon ho ngai lou ahi chu. Hi tep tep ho, na mu kha uva. Corinthian film na ting le Corinthian ju ka thal jina ko, ka ma su ji jing jo na. Hi tep tep bou ve ta khon nong chu. E khat pa min ke khat la. Khat pa min ke khat tabang hi chu cho tabang khu. E khat pa min khu lin val ahi chu. E khat pa mi ho khu gram ijat adol am, gram 200 dol ahi chu. E khat pa mi ho khun na. Ei va chu. Poskim abang khat lou in ipi sei am ti ahile, khon alin na man ahile, akhon lhing kei na don chai ngai ahi chu. He thima. Akeh khat hi, kazai, akeh khat hi revi'it ahin, akeh khat don in katin, akeh khat don koi ta ding in. Ti thei lou ahi chu. Alin na man ngal ahile, apum chu kei don chai ngai ahi chu. Hia chu khon neo na man ngai ahi chu. Alin keu se don don na chun khat vei. Ni ve nan don te le, hoilang na gei ham he ta lou ding ahi chu. Rock and roll na bol mei thei na gei lou, pi na bol na gei lou chu. Chu sanga chu khon neo chu khat ho kicho ta, super star ho kijo e chu. Nylon a na. Rivet pha di na. Hichu khon khat don leu, chong chu tam nalai e chu. Chong khun 100 adon nalai e chu, gram 100. Ani ho jong khun. Ale, rivet chu ijat ham 86 na. 86 gram hi a, hing mama e tai chu. Abon a thol ngai e chu. Abon a thol lou ahile, bracha chu na ja lou tina hi e chu. Bracha ja vetsahna chu khon hing kei kei don kit ngai na. Akhon hing kei kei adon na dinga chu akhon neo ho ngai e chu. Khon lin tah tah ho kicho in ahung thol thol le chu. Na kham val ding ahi ta chu, chu khon neo ho na. Ti chu khon pa hin tin ale, ju pa chu itobang man ngai am ti chu. Yain. Yain chu hoi pen, yain mang thei ho dinga yain hoi pen. Nupi chapang ho dinga chu mitz na man leu hitai chu. Mitz jong chu chini tam val lou ho na. Chini toh kihal um ahi chu. Yain ho jong, mitz ho jong khu. Kijih da, kijih ahi chu. Asunga khu, lo mevusal toh mevusal jong um kit nei chu. Akihun toh, akihun lou, um kit nei chu. Akihun lou ho chu, chini jong jao ngai lou ahi chu. Ipi, super sal a chu, vai la super sal a ju lang a mak la ka tong ho doh thei chu. Na, itobang ho hi chini jao lou, tamam, sugar jao lou ti leu chun, nan pi jing thei, amon nan tan pi thei ve chu. Sugar jao lou chun a chu hoi in tin, athing set chu, aju thing set pa chu ngai e chu. Aban le, lo mevusal toh, mevusal toh mitz chu khat penpen na man ding ahi chu. Ale, ahoi pen chu lo mevusal na, akihun lou, kibil min tho. Akihun chu hile, tua grape ka lo la a, tu mama ju ka su pei thei chu, chu kihun hi chu. Akibil min pa hi teng le chun ka lo la chu kum khat lang ka bil ahi chu. Na, kum khat lang jou teng le hung tho pan ahi chu, chu lo mevusal hoi pen hi ahi chu yain la la. Chea chu ale tun, khon pa na hung kisunpi teng u le, kiddush na man teng u le. Nang le nang na kisun thei lou ahi chu khon chu. Nang le nang na kisun thei lou, na koma pa nan sunpi teitei di. Na koma pa na kisunpi sah teitei ding, nangma le nangma a ding na kisun thei lou. Ajeh chu nang leng na hi chu. Na, leng na hi dan na supa nan sunpi ngai chu, ama nan sunpi ding, nang jong ama na sunpi ding. Ale, abuina khat chu, problem khat um ahi chu cha chu. Ipi ham abuina chu. Nan sunpi pa chu Sabbath palkeh jing mi na hi ta le la. Na. Yain chu. Ju kiti chu Sabbath palkeh ho toh Gentile hon na tham a hile kidon thei lou ahi chu. Yain nesek iti tiu chu na. Na ja kha uvam. Yain nesek. Yain nesek. Gentile khat in alo kha ahile, hiche ju chu bu ahi ta chu. Na don thei ta lou. Eiho Judaism te dinga don thei ta lou. Kiddush man a jong man thei ta lou. Chu yain nesek kiti ahi chu. Chea chu na koma toupa bang chun Sabbath palkeh jing mi hi ahile. Sabbath palkeh ho chu ipi kiti ham, nikreta mi nefesh ahi mi Israel ti ahi chu. Pathen in ka nampi hina a kona ka katlhah na hitai ti ahi chu. Gentile na hitai, Juda na hitapoi ti ahi chu. Ale Sabbath palkeh jing mi khat chu nan sunpi ta le. Nesek yain don na hi ta chu. Ale ama chu Yehudi chu hi tho. Yehudi mama hi chu ka sei chu. Ale ama chu Pesach a chu Seder a chu pan ngai ta lou. Pan ngai lou, pang thei lou, i pansah lou thei ding ahile hoi in, tin ama chu nopmo sah dinga, tshuva an bolna dinga hile, tshuva an bolna dinga hile chun pansah ngai chu. Ahivanga chu kahet koi shiur khat na kisei dan a chu na. Koi le lai a chu Chiloni jong le Seder a chu pang teitei ding ti khat um kit chu. Veta 613 mitzvot na chu na. 613 mitzvot na chu ve le chun. Cheptan lou hon Pesach ana neh thei lou ding. Na. Tua na ja khau chu na le. Bible a kijih chu Exodus bung 12 chang 18 na chu. Cheptan lou hon Pesach ana neh thei lou ding, giur bol mi ho toh. Na, giur bol nai lou ho toh. Ti ahi chu, ban le Gentile, Israel a citizenship, resident a hung um ho. Na, hung kholjin ho in jong, Korban Pesach neh thei lou ding ti ahi chu. Chukit jong le, maljin pan jong neh thei lou ahi chu, Korban Pesach chu. Na, maljin pa chu koi tabang chu maljin kiti am. Amasanga pat a. Tua hi kel, Pesach a dinga kel na kihon nom ahi chu. Kel na kihon nom chu, ale kel cho ana chi masanga kona chu koi koi in ka man khom ding ham ti na kihet ngai ahi chu. Hiche a, na cho masanga kona mang khom ding kisei khom pipi sese chun, aneh thei. Na sa chah jou nunga, kei jong nangho koma kahung man de, ti pa chun aneh thei talou ahi chu. Hichu chu maljin kiti ahi ta chu. Hethem ta. Chia chu, na sa choh pa chu, Korban Pesach hita ahi chu, ti chu, na in compound na kadop pi thei talou ahi chu. Phal talou ahi chu. Dop pi phal lou. Na kidop tu phal lou tin hi ahi chu. Hichu chu, akihon pa ho chu khoh lou in tin, neh thei na, jan a chu neh thei. Vang chu, mei a kigo pa vang chu, ajan a neh thei lou ahi chu. Neh thei mo chu na. Ajan a. Akigo pa, mei a kigo pa chu. Amal kihah hul. Amal kihah hul pa chu. Akihon pa chu. Akihon pa chu na neh di ma hi, chu khoh lou ahi. Cheptan lou hon neh thei lou. Cheptan lou hon, cheptan lou hon neh thei lou. Anjo a kihethem lou khat chu sei u chu. Tua in, Kheloni pa chu na, tu ngai tang. Hichu chun, hichu tabang chu problem hi jeh a chu. Ipi na man di ham mei a in chu. Lo mevusal na man ding ahi chu. Hethem ta, hichu problem a pa na potdoh thei na nia chu. Lo mevusal na man ngei ngei ahile, Shabbat palkeh na sunpi thei talou ahi chu. Ama chu cheptan hi jong lou na. Cheptan hi jong lou khoh talou ahi chu, tulai khang a chu, Korban tahtah pa hi talou ahi chu. Tulai kha simanim kibol ahi ta, geldoh na pa na. Ama chu yayin pa vang chu problem ahi chu, yayin pa toh, sa kigo pa vang chu, neh thei mong mong talou ding ahi chu. Nangin jong jan tun la neh thei lou ding, jing jingkah le bou neh thei pan ahi chu. Akigo pa ho na. Jing jingkah teng le chun, hiche cheptan lou pa chun aneh talou ding. Hal khat jong tep thei lou ahi chu. Adang ho vang chu tep thei khoh lou. Chukit le ju nan sunpi vang chu problem ahi chu. Ju vang chu nan sunpi thei lou ding. Nan sunpi, an nan sunpi ding nadei ahile, akihon ho bou na choh ding ahi chu yayin jong na. Veleu chun, lo mevusal toh kijih ve ta, lo mevusal toh mevusal kijih ho na. Ipi jeh a yayin hi poimo ham ti chu. Kiddush bol le yayin, Sheva Brachot bol le yayin, Brit Milah bol le yayin, Kiddush bol le yayin, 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 hi jing ahi chu. Ipi jeh a yayin poimo tinten ham ti chu. Pathen in Adam achonset chu ipi jeh a Adam chonset ham ti chu, yayin jeh hi ahi chu. Na, grape ga he ti ahi chu. Gentile ten milim ho po a apple lim a jih vang uva chu, atahtah chu yayin hi ahi chu, grape thei na hi ahi chu. Nidang grape nang chu lit a lit thei chu. Grape ahi ti chu ani ni pen chu. Hijeh a chu yayin a kona leiset na suhset ahin, yayin jeh a leiset na suhset ahin, yayin jeh a na semphat diu ahi kiti a, Kiddush man jong le yayin. Mitzvah khat ibol ding jong le yayin. Hi ahi chu. Yayin a kisemphat ahi chu. Yayin a kisuse, yayin mama isemphat u ngai ahi chu. Hijeh a chu yayin chu poimo ahi chu. Hijeh a yayin hi musit ding lou na. Kiddush dang ho hi teng le chun lo mevusal chu hoi pen hi ahi chu. Chukit le ipi jeh a a percent um chu poimo ham ti ahi chu. Pesach nilhah a chu. Ju don thei ho dinga na, adon thei lou ho dinga chu ngai lou. Adon thei ho dinga chu adon ding ahi chu. Ipi jeh ham. Psalm bung 18, Psalm bung 114. 104 kati na suli kha. Psalm 104, chang 15 na a chu ipi sei em. Yayin yishamach levav enosh. Na. Ju in mihem pa lung akipasah e, ti ahi chu. Hijeh a chu ju kidon ahi chu. Mut fu la. Pesach nilhah a kona me ahon ding toh, bu ahon ding toh, in asuhtheng ding toh, lel mama jing ahi chu. Pesach hung lut a mu boh leu ding ta na. Youth, ju theng hung adon ahi, hung kipah ahi chu, hung smiling face ahi chu. Haggadah hung kipan ahi chu, thusim hung kipan ahi ta chu. Ajeh chu, ju don masang sea chu, mu thip be ahi chu. Thip be na um ding na, ju adon a pa chu hung kam tam ahi chu, thusim hung potdoh ahi chu. Ale, tua hi, apoimo kit khat chu. Kabbalah dungjuia iche ding uva ahile, khon chu, theitui khat vei na don chai seh le na sop ding. Na. Don chai seh le sop ding. Yayin thah na sun ding seh le, na khon na sop theng masat ding, chu na suhgot ding, na suhgot jou teng le, yayin thah na sun pan ding. Chu chu Kabbalah dungjuia, Pesach dungjuia, Halakha dungjuia, Shulchan Aruch dungjuia, simple dungjuia iche ding ahile chun, ngai lou ahi chu. A last pen pa, bua khu na. A last pen pa bou khu bracha hung kisei kit khu la na le, Birkat Hamazon jou a kisei pa ho. Hiche pa bou khu bracha hung kisei, chu bracha na sei ding na pa bou a chu sop pan ding ahi chu. Adang ho sese khat ni thum, thum chan gei a chu sop ngai nai lou. Sop lou a na sun khum khum jing thei chu khoh lou ahi chu. Chu alina pa hung. Alina pa hung hi ding teng le, alina pa vang chu bracha kisei hi ta jeh a chu na. Bracha ja bolna a chu, akhon na sop theng ding chu, Theitui thah nasun a, chua chu bracha nasei ding ahi chu. Bracha jan ahi ahi chu. Hinjeh chu Bedikat Chametz sei tau na. Ale tun, Bedikat Chametz nabol chu, ipi ham, cosmetic ho, numei ho cosmetic ho na. Hiche hi chametz hilou ahi chu. Chametz hilou, lipstick jong chametz hilou, eyebrow lipstick hilou. Tia khun a kinu ho, cream ho, chametz hilou ahi chu. Hiche chu kajuh doh khel khel ngailou, kapaimang khel khel ngailou ahi chu. Ipi jeh ham iti ahile, lo ra'ui lema'achal ti ahi chu. Kol ma she lo ra'ui lema'achal, la'achila. Neh dinga, uicha jing in jong neh dinga vetlou ho chu chametz ahipoi ti ahi chu. Na, tun example a chu, lechem mama, bread mama na. Bread mama chu ui tho jing ta, mut jing ta, mul jing ta na. Ti chu uicha pi tang, uicha na hi be be ta. Neh dinga vetlou ding ahi chu. Hiche chu chametz a kisim talou ahi chu. Vutvai hita ahi chu. Chukit jongle in suhtheng ding ho chu, apoimo chu kitchen chu poimo pen a na. Adang ho, bedroom ho, common room ho, ti ho chu poimo behseh lou ahi chu. Poimo pen chu na an honna pa toh, na bel ho chu poimo ahi chu. Hiche na kisuhtheng le, lai lah ho, vutvai nen ho chu chametz hilou hile ahi chu. Chulai na phah jou lou, phat seh a na kamai khah lou ho chu, so kasuhtheng khel khel lou ngailou ahi chu. Na suhtheng nom le chu khoh lou, suhtheng phal lou tina hilou. Phat na nei a na suhtheng man ding ahile na. Thua bui sah sah na kabol, na kabol a Pesach hung lut ding kon jan gei a na bol, na bol a na insung a na kila, na kinah lo thei uve chu. Chuche in bol tang o, ipi bol lou hila na um um jing ham, tia na kinah lo kha thei uve chu. Chusang chun, na kitchen hoi ten kisuhtheng pou le chun jing ahi chu. Chuchu hin tin, aban le Mechirat Chametz. Chametz juh chungchang thu na. Chametz itobang bang na juh ding ham, eiho dinga juh ding umlou. Eihon juh ding neilou. Eimite dinga juh ding umlou. Ipi jeh a juh ding umlou ham, dukan nei umlou uve chu. Dukan nei ho a ding bou hi ahi chu. Chametz juh ding kiti chu. Amaho min, carton a, carton a, almirah, almirah, chametz anei chu, chu chu. Ajuh ngai ahi chu. Hethem a, ajuh lou ahile, apai mang jing ahile, mang val ding ahi chu. Eiho a dinga ipi a, mana khama bom nga tou ho chu. Imacha kham hilou hile chu. Chao bom nga tou na ga nei ahile. Juh la, juh ding na na kajih lut jing na. Hichu chu, chusang chun kha, Pesach masang in nichai doh tang o. Nichai nang hilou le, Biur Chametz, halvam ni teng le, hal tha jing tang kho lou ahi chu. Hichu thim thim a chu juh ding hilou ahi chu. Chukit jongle, um le bel. Um le bel ho chu Pesach a dinga special tah a na kichoh ahi chu na. Hichu chu Pesach dinga na man ahi ta chu. Ale, nikho dang a na man ho chu, almirah na koidoh ta chu. Hiche na koidoh ho chu na juh thei lou ahi chu. Na juh ngei ngei ahile, Pesach hung kichai ding na man nom kit ahi chu na le, na man kit ding ahi chu. Pesach hung kichai ding na man kit ding jeh a chu, mitveh na ka thah ding ahi chu. Mitveh a thah beh na ka ding kit ahi. Na koidoh ding, lo le Pesach na ti le hi ding. Pesach a ding hi poi, na ti a lekha na tah le hi ding. Chametz tia na tah lou ding. Pesach a ding hi poi tia na tah ding. Akum sia chametz kitah hung um jing kijuh juh ding. Na juh phal, na juh ahile mitveh, na man kit ding le mitveh na ding ahi chu. Chua na sei na chu, eiho chun chametz juh lou diu tina. Juh lou diu, chametz nei lou diu. Mang lou ding. Na meida, ahilou le, tua mana khama, tua chu hung kigup khom ding le tam ta chu la. Mana khama, hoilai chu tam o chu. Masang chu nichai thung o. Min Israeli hon box box a bon. A in kom te hung pi ji va chu. Na sei dan chu na, ka het thim lou kha chu. Dukan nei hi pouve tiu chu na. Ahile Israeli ho jong tampi tah dukan nei lou pu chu le, vang chametz a juh diu chu na. Chu chu hi chu la bol khel u chu tah tah. Chu chu. A bol khel u chu, chu amaho thu thu ta, na juh nom tei tei le chun ka kham poi na. Juh tang kho lou, chu sang a hoi pen chu na insung a um lou pen, um lou chu hoi pen in tin. Na hi cha khat ho po chu. Pesach masang le chai doh le chun hing ta chu la. Pesach masang ni chai doh in ahilou le, in kom, na insah, na intang ko, hung o, party ga bol u te, ga ne khom u te tin na hun in lang, alom lom in, lai la lom lom hun in lang, bom lom lom ne leu hi ngai chu. Tua, a tha hoi pen chu. Chu, um le bel ho chu, chametz lou chu na. Thil meida ni kikan na bel ho chu chametz lou chu na. Chametz lou. Ahile. Vetang, chu chu na sop theng phot ni na. Sop theng di chu, a theng sa chu le. Chametz hilou tho tho le, ibola Pesach a ka man thei lou ham. Ipi dia chametz hilou ham iti ahile. Pangal pa koma na bel chu, ei vang chu Chametz na hon jing pa chu asunga lut chu na le. Asunga lut ta nang mu ta lou ahi chu. Ale chu chametz hi chu. Na, chametz a kisim tho tho ahi chu jong le. Pangal pa koma chin na. Yo, ka chametz kiju o, kicho o, ti le chu. Hoicham chametz, ati ding ahi chu pangal pan. Jews te pi he ngol hi tau he o, ati ding ahi chu. Ahivang chu sunga chu athi chu na jop lut ahi ta chu. Na, chu chu na man nom tei tei a le, Hagala na bol ngai ahi chu. Mei a na sah ding ham, mikveh tuisa degree a na ga di ding ham ngai ahi chu. Na ga di le chun asapa chu na chop doh kit ahi chu. I mit a na mu lou va chu chametz hi in tin, ahivang pangal te koma ju le chun, chi hoi chi o chametz. An ti ding a hol ding ahi chu, bel sunga chu, chametz hoi chi ham ti ding ahi chu. Chu kit jong le abuina kit chu na ju ahi le, na. Chu hi chametz ahi ta in ka ju doh e na ti a na ju ahi le chun. Na ju doh ahi le pangal pa ahi tai chu, Gentile te ahi tai chu, na bel ho sese chu na. Gentile te ahi ta chu, Gentile te thil kiti chu mikveh a di ngai ahi chu. Na man ding teng le. Jeh a chu ju hin kiti chu. Chametz tah tah hung kisim behseh lou, chametz tah hung kisim behseh lou hi jeh a chu. Na ju lou chu hoi pen. Chametz jong hi dih lou a, tia na koi di. Man lou di he, tia na kha khum na kichai. Hiche chu, um le bel ho chu i ju a, mikveh thah bol i tina chu. Na man kit di tin pesa kichai teng le. Chametz pa chu kiju ta chu, mi khat chun dukan bol a na, chametz ho chu ju ta chu na. Ale pesa kichai teng le chu a chametz ho chu ipi lo di ta. Chametz ho chu na ahi kit jing. Ajeh chu, Rabbanut ten ipi ti chametz aju uva mi tia hile na. Pangal khat pi ta u chu na, pangal pa chu mikdama an pi chu. Mikdama chu deposit na. Deposit abol sah u chu. Deposit a chu 100 toh koi sah u na. Hiche sese hi na kichoh ahi na. Pesach kichai jou ni get, ni sagi ni pung hijat le na hung ding. Pung 8 le na hung ding, million 1 nan choi ding. Na, million 1 nan choi a na hung a, million 1 chu nan pe le, Jews te thil jouse na hitai ati ahi chu. Million 1 nan choi ahile. Na, ale, Pesach nilhah ni sagi chan gei a chu hung talou ahi chu, pung 8 gei a chu, hung talou ahi chu, hung talou ahile na ahi kit jing ahi chu. Na kit thei. Contact sign abol chu la, pung 8 kah na hung lou le, keiho a hi ale hi kit ding tai, ti khu na, sign kibol sah chu asui kai jeh a chu. Ta chu pung 8 khel ahile, ama hi talou, eiho a hi kit tai chu. Ale. Dan chu bel ima koi doh le lo Pesach. Koi doh. Lo le Pesach na tia na. Sellotape na kam khum na kichai jing ahi chu. Na man lou ding ahi jing. Pesach um le bel thah, Pesach a ding mo mo kichoh na man ding tai chu. Ale hoi na. Pura man hoi la America la. Nabi ho la khat na lekha tu va, chametz i gai o va, 20 ham ipi ho la ipi tia. Chu chu kasei ta chu len tua chu. Chametz tam tah tah na nei lou le whisky na. Whisky bottle nga lang lou le bottle 10 lang na nei chu. Gold label ti ham, red label ti ham, black label ti ham na. Man tam ahi chu chu chu. 800 get man hi chu. 800 get man ho chu kapai jing ding, pet pet a don chai jing ding, na sung in jo kit lou ding hi a chu, na kikoi phat nom kit nei chu. Hichu chu hile chu thil man tam ho kijuh thei chu kho lou e chu. Aman lhom behseh man a kham a ho, chao ho chu man tam lou e chu, cheng 3 bou lou, cheng 5 bou lou. Hichu chu na neh chai le jeng tai chu. Whisky ho chu le pet. Maida ho jong kimu neh jou lou chu. Maida chu chametz hilou chu la. Maida chametz hi po. Ipi jeh a chametz ham hung pom teng le chametz. Maida chametz hilou. Maida chametz. Ale, mana kham a jong chu i bol lou ale pom lou chu la. Pom kho la. Hilou, i bol hilou, ama ho min sa tai chu. Mana kham a ho. Factory min sa an si mai ta, chu pom sa tai. Wa ke pen maida chametz hilou chu. Chu, tua macha ho jong hi maida mama kisem e chu. Akisem na kibang bang e chu, ipi jeh ham tile, pom lou a, na kisem e chu. Kasher le Pesach kijih ngan tia. A maida kasher le Pesach um chu la. Nup le Pesach na neh thei kisem thei chu. Chi maida ho na. Eihon jong, eihon jong, pita. Eihon jong, macha kisem thei ve chu malot te jong na kithu khom ba na sem thei. Modo na ko. Khanglai ho ka si ko khom in nang tang in nang. Avodat yad na hoi pen e chu. Hoi a hoi e chu. Avodat yad chu. Mechona ho sa hoi jo e chu. Hichong in sei kit ti ve chu kha. Macha chungchang thom sei ti ve chu. Chu ho chu hoi pen, handmade hoi pen hi e chu. Ale, tua Mitzvah hi kiddush iman chu. Regular kiddush ho chu amangpa bou in khon adon chai jong hi jing e chu. Adang ho sese adon ngai jong, adon sese ngai lou e chu. Na le, kiddush dang ho, Shabbat dang ho a chu. Amangpa in adon chai jong le, adon chai ama chang seh a kidon chai jong le, adang sese jong kiddush manga kisim e chu. Pesach ni a vang chu mi jousen khon inei chet u ngai e chu. Na, khon ikinei chet diu, ibon uva idon chet diu tina ahi chu. Ale kiddush teng le chun, theitui don teng le, ki-on khu le na le. Vei langa ki-on a kidon khu le na le. Abang khat loi chun ipi ti jong nam. Lu seh seh ta o do. Bola, adon e chu loi a chai chu. Lhing lou e chu. Abon a nom ta 40 degree a na kingai ngai chu. I hoi chair khat um le pha di a. Chair. Nan vetsah u nge bol le dan chu. Chi chair hi. Hitabang chair kanei ta chu na le. Chi hi. Tia ka ngatsah ding lai lu kha amat ka koi ding na. Ngai ngai chu. Na. On phot phot le ta chu. Akingai ding, akingai jou teng le bou khon chu kala a kadon ding. Na, khon chu buisa sa na la a. Na kibuh khum thei chu, tisang chun nom ten tou phot in lang. Phatai tun, aleng tabang kei tai, ipu tou bang ho na. Kei tai ti ding, na don ding ei chu. Ipi jeh a vei langa, vei kolong ho jong na. Yo, jit lang hi le na le, thil bol le jit lang kibol. Vei kolong um khu le na le mi. Vei kolong ho, vei kolong pa jeng in jong ajit langa khon adom a, don ngai chu. Avei langa kingai ding le na. Vei kolong hi jing jong le, vei langa kingai ngai chu. Ale, ti chu, hung kingai pet na chu. Ipi jeh a vei lama kingai ham ti chu. Na. Nidang lai lengte chu vei lama kingai chu. Chukit jong le ipi jeh ham ti kit na hile. Mihemte hin chulai chinor ni kinei chu. Pai ni na. Pai ni kinei in khat hi hui china, khat hi neh china hi ei chu. Neh china pa hi vei lama um ei chu. Na. Neh china pa hi vei lama um in tin hui china pa hi jit lama um ei chu. Jit lama kingai khai na, jit lama kingai na, don na chun, thal mei thei chu kihe lou ei chu. Ajeh chu hui china hi ei chu. Hui china na lut thei chu. Vei lama na kingai le, an china hoitah chi thei kit ei chu. Vei kolong pa jit la na kingai kha le bui le ta chu. Ale tun. Hicha chu